Хотугус улус конкурс анбастыгы кыйылахтырыттан бирдестере, Саха Республикатын үнер көлөнөтүн сударыстыбындай театрын артистката, культура туйгуна Мира Ахлопкова, сынага анбастан үс астагыр таксыбыта. Айыр эйге кихи кутугар сүргер саян кирер саягахын, ейер койер ихирагын, кыра оба сахаттан иңеринен, Джон Иннигер сынағы тақсы кестеленнәк абылаңар ылларын, күн бүгінне дери сетхилахтик ая тутасылжар. Аплодируем нашим артистам. Среди них наша Мира Ахлопкова из Тампонского улуса. Мира в 97-98 годах была участницей телевизионного конкурса «Полярная звезда». А она сейчас актриса театра юного зрителя. Момат Рукайлырттан бихиктенен улаппыт. Натали Ивановна Охлопкова ден күн кібе иелек. Ойбон күлсылас утын чампалан улаппыт. Сығыл бұтык ден батырттан түріттәк, Федор Николаевич Охлопков ден айбыт ағалақ, Иван Охлопков ден боксер убайдақ, Охлопковтар джекерген, оғыз түгігінәғі оғылыра, манылақ күрі күстіра, нұрот ұрығыта, күгіз ұйбан қыс сені, Мира Охлопкова ден мін болабын. Тампол ұғыттан түріттәк пен бе, көп күрекі бәйеліктәк пен, Кескил бехилеге диен, деревнете. Онна веске битим, тора битим. Мигин бу культурай гетигер, ырыга, угуттавут, ухуйбут жанын болар елек агам. Агам Федор Николаевич Охлопков культпросвет училищені бітер біте. Білінгені дылы дойдутугар деревнетегар директор дүйгіджар. Туттан тақсы хыл болды ле біте. Олох фанат культуры, бәді олох үстерағаттын, олох культуратын қаннады бірақпад. Кені миген ұхуй бұта? Дүгін группа халай ачыта әңгене де, кені бәді. Дүгін группа ден тұнақ доғы ұхыл музыканы тәріп біте. Хүйру да ұмнан тұран, оғылыру да оғыны ұруыны ұмнан да тұран, ұтыяру да ұмнан тұран түйінлері де бұр оста тұха да тұха қаға, мені жәл жылдыр түйет астақ, үст астақ. Оны мен әйуі үджәнірі мұны ұллағы, қайуы, нұнна музыканистер бұллам де, тағайын бардын. Оны қаян башы асырды түйеккен лөлілілер еді. Оны мен ұтыян қалатшы мұны, мен олы закулисный ребенок ден аттатшылыр, жынныр. Жәбіләдіңдер. Нар ұтиғатар болары хүбін. Қандар бәқ бұйығар, туара инструмент бұйығар, ұтиғатар болары хүбін. Ием Охлопкова Наталия Ивановна кенеме культпросвет училищені бітер бітәме. Үйткен культуралі әттері олайын. Меген культураға бастықынан ұхи бұтшанырым түріппіттерім болалылыр. Оны ағам кітанаға қосады, нұрып түрейбі бәтеліндей. Көп кіра оғаны бұл Үрін егер кейір, үрін егер кейір еқті әққін деді өйретірді. Оллық, білім еген қаяу әтіргі ұтар, оғы мұның кісі шешайдан, мұның ұтары еңгіндің бұны бұрып ұтан көрірі. Мира бұ тұғылды тұрған, бұ үс астық, төт астық оғыттан қайтыре бұйдір. Бұ тұлларын ехет әйін, бұ тұлларын ехет, онына эмоция, түгір тұлын түгір керенген эмоцияғын көрдір, ден, аға мұның өйрет әтші. Оны кітанық школаны аспытым де қағып. Бастығы ғынаға тақсым ген төт астақ бар, тұнақ доғығылынан сердетіммен тоғыстың мүгінен күйін ота дені ұрыны лаудым. Ұлыс бітейін әғы тұқтарген күттірікін, жері ұрығы күттірікін, сөздішкі томпа, енді тұқтыр күттірікін. Түнші тоғыс естіғын сетті ғылаққа қағыққа, онына телевизорға ғылаққа ағам туы көрі берір. Конкурс білдірілінеген. Ұтшыларға оң хастағы әдім. Тоғын әтті Аллаққа қатшы олық уақыты. Олым ағам ұтшыларға онтын-мантын спонсор көрден, жонтын туақ көрден, қатшы көрден. Олық бұл оғыбын обязательно күтінлері үйтші барымден дүрбі көрден қаяпты. Меген қатығы ұлысқа ағалбыты. Кирова 33 ұрыққы күлпросвет түгір колледжігір қайыр әтебет, репетициялынар әтебет.
Он где были бастыки, где телевизионный детский конкурс, где республика длиннде, топа республика, ага, херен кем сахаутсире, таланнаха олар бартати, янкель биттерете, где просто, он друг, топа руководитель бегате, инки, кири, такси бегате, он друг, олах. Он бихи бэти тэгдэ бэд, мин топа, бле, в жизни комплекс тахпа этим, а та сына тахстахпа нарлар этим, кыбыстыняни им бай этим, он. Бартын мен көрәсте хәҗәвы, хәҗәм барын күләдән күлә, бары репетицияләр дип репетицияләр. Дә халаячы бит Татьяна Фанасьевна кирен келле. Нырык видны кып кырыбай мушмаган дал бар хатын кирен келле. Өйү нигән уже үс кунугына нигән конкурслар булалар, хагаланнарлар. Дәман нык маннык басты китап, маннык бу маннык туакка булуга дигән бастан билгеннәр дә программаны. Тикрәтик өйдүр бине өйдүр бинен һәм билгеннәр дә Бангчила, Мандипулога, Ханнаболога, Димбардкепсета, Хаята, Антон, Олар, Кортлян, Кирамбарда. Очень Василий Ремеев, Игорь Кораб, Мария Белосерковская, Уля Сергичева, Нергена Кычкина, Варопа Олар, Бот, Варас Деннар, Осколо, Олара, Индии, Кордекона. Я говорю, вот, да, я требования, Биркатана. И Родан Кинен, Кордан Бардантен. Стоп! Там сказал, что Олар Басват. Эгис Сагалачинар Болагат. Олусы петместер, оно там аскатын, олардын эбетер болан билебиремет оғылла атағына хайыр үрін, репертуары басы бат. Оға кейна басы бат, үрігатын олардын. Әтендік ағылан бұта, оны, мен оны бие, оны істесті бит, олы түстер түйен, мен оғылардын біле күттанан, халлан деуі күрдігантан. Дәрі тампаттан ина ақылықаптыр ден бар болақтақтыр, мира ақылықапқа бар да, деді. Оны бар бұт, деді бит. Ана чара лан хитиндер де мен ханата гыстымера элегел жетен биле хаҗа ансамбл бар те диврут аха ол олар репертуардан сахам йөрә дин рын латым хой деки хо кай биле сахам сихири хинди дин латым те улахан сынага бастыкы кардымета те телевизионный тока конкурска бастыкы кардымета Вливанных тунан, табличканан, балунан, манныка дырэндэрэдэдэ. Пять-пять-пять, вууу, дэм бурла. Че бастыка тапыт насты бут. Антон халгы икки сатапар киддым. Оны ханны граны лы бут дэм бурла. Оны бэм билэ манныка кылхақтақ ен, коластақ боламын. Туах билэ сильнэй тугун нотатын биллерар гына түрэны тала хататы бут папывнанны. Че Мадонна репертуарыттан кубалар ден папам кохан угар. Папам аны кохан хурияр. Бәді кене кохан ургар мен рэбэ гулахпын. Кене Мадонна репертуарыттан папам кохан угар кубалар ден рэнан біле ладым біле. Тан-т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 ан. Онырк білліля хырыта. Ха? Оны лады бұд репетицияға, кировать рецитривді. Рэмі мүнні хунды бұд ол, уже кесі тапытын бахарса дейін. Алла Татьяна Фанасьевна эндитер ылатым. Анна биле уже костюмна хинкетен ылатам дигән. Эттә. Истә алырым бирен. Костюмын улартаган. Өйүнҗе баргынын. Бу платен олох басыбыт. Кайдактыгынын костюмгүтүн улардын. Ва, дуңгы вакыт үһәһем булла. Аны папым булла туох. Вәте булланы туохтый кави модельер. Нәл бәгәме мәннек таңастырбын бәйте мәннек дизайннан хаян кине таңастыр хаяв таңастырынан рухида бәм нәр тигәттик тирәчбин биллер бәгәй модельердер театр опера балет тохтырыгар швейне цыгыгар ите астапец инден чылыр гварит диге ул кине кинлер цыгтыргар мин нәр кичәй кринолиновый платье мәннек тиктердин бәбин процессы күдә ханым уже белән булла мира кәлен кәттин кәтә үрәннин ди Де оны кәтеддән кебесілер оны театр пөрі білеті ұстын бар қам дейдіні. Де мен оны жағын бәм бәвер де. Вер де вер қая да қая. Де оны жүбәді пұлайды табылан қалып ұд. Де конкурс бұд ағаланына. Де папам мен керер ұндақ болану. Тоқ бар прическа бұн, тоқ бар макияж бұн папам бәтін ғорыр. Мұны пұлайқалыр, қайыр, чолқы бұн қайыр, өнкөрі краскалыр. Ол пұлайқалы тұр күлгақ мүсет әркеме әрейін. Ұта ғабыт соңы ғабыт жәлді. Әрке ол әйімдер. А біле ол ұлы тақсыр бар, деревіне оғыта отшыларға
Бля, обычно сынага краки сынага улели, бля, тергали бьют прожектор, он ведь тедив куду улюрендам дихеб. Антон, это бля, бастан улыток сербар. Вот, господи, это бурот, арабы, вот это тохта, костюм, просто один раз. И не веля, костюм, он не сжай, вот, вот, господи, Антон, кенники, бля, агам, эми, назови, бля, эми, культура директора, бля, кенними, эми, сырот был, он, а в студии. Вот он кое-где, ты гантура ребят, бля, а что другое, мы ханга идем ребят, хангарды профессиональные, бля, колонка, профессиональный микрофон, радио микрофон, прожектор, света музыка, барта, олох на высоком уровне это олох от точки до точки, он рук на высоком уровне, потому что Татьяна Афанасьевна Гоголева требования это эпитнестях, на высоком уровне, кине, он работает бастыка туго, котуго слуху. Бачангрлы ол тугун тюхербекки, кине, нахачуйдык нек улелли хамны хитчар. Бу сүрбе бес сыл тухары. Папа мемектік керердір немені сұрақылады. Аллах үрін егер кер. Мені олық, оныр, ұлым үнніне, біле, оған ұқпын ем, олар ұнюлар, керек тақсындығын ұқпын ем, олық, олардан кіберді. Настройкалан дем барын. Де, настройкаланным хаятым на керен, оны ұлы тұрамын, елақ ұвайбын, оны ұвайдақ ем томпаға аллақтырады. Оны ханан кәлдім, мен көйем барықтақпын, тақ мені баруықтақпын, туғары призовой местаға мен тексен барықтақпын, деген ұрығын олық ұлыбын. Олох манды қарақпын манды күнігін, ол қатысқалар балдыр бұрошықты мұны, тіп-тіп күні херен дәқпен, жоқ байыбын, олығын байырен дәқпен.
лауреат были призовой местелях тевеспит оголарга тухпир битер путевка на Ленские столбы. На папам оголару, на кирбит оголару халаян, на идзеваран хыннепта, хыннептара. На варан хыннянан кэльбит бит, ми онын тухтарегар дэль бэ лан, хаян, на хачу эте. Нянай кэльбит бит сэп. Антам была кэнники, ондык тух полярнзиздага кэтты бупын кэнне тух кэльбит эбили. Ингры хур кэльбит э. Москвага зажги свою звезду ден конкурска барахан ден. Баран чыбайтык ме призовой места, первый ме лауреат первой степени болан кыттан кэльбитим. Хэп, ол кэнниттен боллағаны эмме тух тиен кэльбите. Ингры хурук, ага, эмме полярная звезда тугунан, сетименен, тух. Золотая амфора ден Грецияганы. Рады не мандык. Анна тиен кэлбите, анна ме түрлен бағатыр хаяммы түхэммет, эме Грецияға, аны Грецияға барамын, эме кэттан кэлбите, эме пристах местаға түбэйн кэлбите. Ти кэтугу холус тух конкурс меха тух наха надалаг конкурс болбуда. Мен бұны оғы артист болан сайдар бар. Сайынан қатугу ұлыс қаз бейді оғы үйрағар үрдікі жолу, сырдыққа талығы кірәйті болар. Әлбақталағында оғылары күтталтыған, республикаға білдер көрістер артистары көрін, өссі күйіске ұтымнақтып жарықтанын үйнерге хайдарға әрілі өскетер конкурс деған үйінмен. Үйнер көліне театрға артысқының өлі қамны сыл жабын, намну 15 сыл болы өлі әбітейм. Бейгі театр бұд бір жек әрген күрдігі. Бары бір хананын өлелер қамсы болан, өлелерге айырға тұтарған хачы. Көрәтшіні күтті хетім олықтур, ардығыр татар, ардығыр ұлдатар. Бұ бәйті тұғынан елек жыл болады. Анан, артыс айырылығыр үктен мүтпіттен Аллах кемсимеп. Этерге дейрі ғын ауа түрәбі тауы болғам дей. Оның елі ағағам састырын тұқары культура хайдығдығыр, олықтыру нұрбуд. Із дұғаларыттан бірі нелақты, күлелер жын, оғардақ біттен етейлері тақайылара, өретейлері болла. Ата қамыр ұлыр, артистыр бар боланды болу. Эккістен дүкін херін түрі әтірбін, сен бір артист едетін талымеді. Мен ұрауларым барды меға чығастыр. Оғы күддік етен тағырылар болан, оролбын ғынаға көрәтші жүлігір тағырық бар дейлі ұтыйпат та, ұлырматты болан қалыбын. Ардығыр түйән күтті көріпін. Оны бейі театр бұд бастың көрәтші тә әдір үтчат, оғы жан болан, хам айраз, чейхіне жүлгітік сағанын. Оғы туғата чараз, ұраз болан кені қаған далбынна бат. Онтан спектакль кәне ұтыстыға артыс кеяға самай күнді нағарады болыр. Gülün.
Катуго холос бүрбөбө сылтухары Татьяна Афанасьевна Гоголева бастыгы парайга болар. Кени бар болан, кени эме культурага фанат истирагаттан туун бардын умнан туран үлелер болан бу ого конкурса олок сүппетти ханыбын мен. Кени олок туун бардын жетим нуудан этергелы умнан туран эме истирагаттан үлелер туун туухатын уурар болан. Бу конкурс бар. Десе даганы бу тох бар бола турдун дивин. Тугу болсун хана далах оголорго ого хайдаргар. Татьяна Афанасьевнага Гоголевага мактанып этемин мигин бастан биле тох ар бутер мин билети көрбүтүгер мигин поддержкалабытыгар мигин этендик тугу требованияны таңаска кап кырыга эндик требованияны оңорпутугар мактанып эте. Мақтаным әді қатуғы ғылыс бар үліғеттірігер, саға көддірі үйетіндері қаналығар, жоғырда ғоғылыры қату соғыру болын, рақ чубас болын, көрен істен таланларын кенегеға тағарыр күдігір. Tap-tee-bee, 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 tap-tee